Dhâddhi, è akhèrat nèka sè bisa aberri' partolongan salaèn Kanjeng Nabi nèka Al-Qur'an. Mangkana adhâbu Kanjeng Nabi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Baca Qur'an, karna Qur'an ka'dinto bhâkal nolongè dâ' ka orèng sè maca. Mon macana teppa', kèng mon macana kalèro, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng maca Al-Qur'an, tapè Qur'anna ka'dinto alaknat dâ' ka orèng sè maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Jauhari, ajunan Kiai Haji Asmuni Hasan, ajunan Kiai Haji Ahmad Fausik, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Khalid, bân sadhâjâ para alim, para ulama, sadhâjâ jajaran takmir masjid sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Manding Lao', beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon sè bhâdhân kaulâ hormati. Dari Muspika Kecamatan Manding yang juga hadir, dan juga dari KUA, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat, dan seluruh jamaah Masjid Al-Ihsan Bani Hasan sè bhâdhân kaulâ hormati, dan ibu-ibu muslimat yang saya banggakan. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è tempat sè sanget molja, èngghi ka'dinto dhâlemma Ghustè Allah. Asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama, dhâlem kabâdâ'ân apasa. Insyaallah, ibâdâ è kasempadhân mangkèn ka'dinto manabi ètarèma, cokop adhâddhiyâghi kaulâ ajunan salamet dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn, tamaso' dhâri orèng-orèng bi' Allah sè èpadâpa' dâ' ka Ramadan taon dâteng polè. Dhâddhi mandhâr bânnya' Ramadan terakhir, karna bânnya' è taon-taon bâri' Ramadan tatangghâ, tarètan, bhâlâ, apolong bân kaulâ ajunan, tapè è taon samangkèn ampon aghâlluwi ta' hadir è acara mangkèn. Samoghâ sè hadir mangkèn nèka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èpatè matèya. Maksoddhâ mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Jhâ' sanèka manossa nè èkandhâi matè sossa, èro jhâ' tè matè jhung sossa'an polè. Mon ghulâ mon èro jhâ' matè mon kadhibi' enten ta' endâ' èngghi. Kèng mon bânnya' bhârengnga ta' napa. Ngatorraghi shalawat salam dâ' sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga nabbhi sè kèngèng Ramadan. Sadhâjâ nabbhi bân sadhâjâ ommat ka'dinto ngaghungè ibâdâ sè anyama siyam otabâ apasa. Tapè coma Ghustè Kanjeng Nabi sè ngaghungè Ramadan. Ramadan ka'dinto ca'èpon ulama dhâri romdu, sè artèna ngello' otabâ panas. Aponapa mè' ènyamaè ngello'? Orèng sè lèbât è Ramadan, maka sadhâjâ kajhubâ'ânna ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èobbhâr èpatadâ' sakalè. Dhâddhi, orèng sè lèbât dhâri Ramadan, ka'dinto orèng-orèng sè dhusana èpatadâ'. Mangkana, "Man shoma Ramadanan," pasèra orèng sè apasa è bulân Ramadan, imanan, sè apasa kèng marghâna iman. Karna bâdâ sè apasa ta' iman, kèng polana binèna ta' atana', iyâ pas ta' ngakan kèya. Nèka apasa tapè ta' iman. Wahtisaban, kèng ngarep ridhona Allah. Mè' apasa, ridhona Allah sè èarep. Karna bâdâ apasa bânnè marghâ Pangèran, kèng polana todus ka mattowana. Nèka makè apasa ta' maso'. Iman, wahtisaban, kèng ngarep ridhona Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Dhâri Ramadan bâri' ka Ramadan mangkèn, èsapora dhusana tadâ' sakalè sareng Allah. Amin, kote. Èdu'aaghi dâ' iyâ, rèya. Wa ma ta'akhkhar, wa fi riwayah. Bânnè coma dhâri Ramadan bâri' ka Ramadan samangkèn. Dhâri Ramadan samangkèn ka Ramadan sè bhâkal dâteng, dhusana la èsapora kaadâ'. Amin. Dhâddhi, ompama, pas bâdâ sè andi' takdir sèdhâ è bulân Molod sè bhâkal dâteng, sampèyan sampè' ka bulân Molod, sampè' ka bâktona sèdhâ, la èsapora kabbhi. Abâ ma' amin terro matèya bulân Molod sampèyan. Maksoddhâ, dhusa sè bhâkal kaadâ' bân sè kabudhi sareng Allah èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Nèka sakèng dhâri moljâna Ramadan. Sampè' bâdâ sèttong nabbhi, nabbhi ka'dinto èdhâbuwi langsung sareng Allah. Mangkana èjhulughin Kalimullah, èngghi ka'dinto Nabi Mosa alaihissalam. Nabi Mosa ka'dinto nyo'on dâ' ka Allah, terro dhâddhiyâ ommat Nabi Muhammad. Ponapa terrona? Kèng terro apasa'a è bulân Ramadan. Terro apasa'a è bulân Ramadan. Sareng Allah ta' kaèdhi. Alhamdulillah, orèng mandhing ta' mènta. Kèng kateppa'an, teppa' dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad mèlo bulân Ramadan. Kaulâ bân ajunan apasa è bulân Ramadan. Nabi Mosa terro mènta'a è bulân Ramadan nèka dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad terro apasa'a, ta' kaèdhi. Kaulâ bân ajunan ta' osa mènta. Èpateppa' ka bulân Ramadan. Kèng kaulâ bân sampèyan sè la teppa' sengka. Mangkana hadissa, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Pasèra orèng sè bhunga kalabân maso'na bulân Ramadan, maka èpaharam bhâdhânna nyèddhing ka naraka. Ghi' bulân Sya'ban ri'-bâri' ghi' ta' maso' ka pasa'an. Kèng bhunga polana sakejjhâ' aghi' pasa'an. Ghi' ta' maso' ka Ramadan, ghi' ta' apasa. Kèng la bhunga kaadâ', èharamaghi nyèddhing ka apoy naraka. Kèng tadâ' sè bhunga rè, Ka'. Jhâ' ri'-bâri' ngapokpak bi' marghâ cocoghân. Bilâ cocoghân, kana'? Sabto apa Minggu? Nyambit, engko' jhâ' bisa arebbhu, èko. Arapa? Sengka sè apasa. Èngghi napa èngghi? Sèttongnga nyambit polè. Ta' iyâ, Lè'. Aslina engko' mon karo masalah ngakan ta' patè kapèkkèr. Roko' sè èkènga'è kaadâ', èko. Dhâddhi ghi' ta' maso' ka Ramadan, ampon dhâddhi bebbhân kaadâ'. Mangkana ghâmpang maso' sowarghâ, kèng bhunga maso' Ramadan bhâkal sowarghâ. Kèng sè bhunga nèka tadâ'. Mon ta' parcajâ, ru'yat sè èkapokpak ri'-bâri' adâ'-adâ' sè èkapokpak. Tèngghu ghu'-lagghu' ru'yat tellasan, ghu' ta' apokpak kabbhi. Bâdâ tangghâl 28 la atellasan. Bâdâ tangghâl 27 la atellasan kaadâ'. Mè' arebbhu arapa? Mon ru'yat bâri' mè' ta' arebbhu. Mon ru'yat bâri' kan ta' arebbhu. Bilâ ru'yat, Lè'? Sabto apa Minggu? Yâ, mon terrang Minggu, mon ojhân Salasa, èko. Kan èngghi. Jhâ' sa' bisa ta' èparu'yat, jhâ' mon pasa'an. Kèng mon tellasan jhâ' bisa tangghâl saghâmi' èparu'yat. Anapa? Bebbhân Ramadan ka ghulâ bân sampèyan. Mangkana ghâmpang, ghân bhunga saos ampon sowarghâ, tapè sè bhunga ka Ramadan nèka malarat. Pramèla ka'dinto. Tinggal makè ghulâ bân sampèyan ta' bhunga, karna lakar napso bertentangan pasa. Tapè sè ten-bhuntenna sè hadir ka'dinto minas shaimin, orèng-orèng sè apasa è bulân Ramadan. Sè èkaterro bi' Nabi Mosa lambâ', tapè Nabi Mosa ta' kèngèng kasempatan. Ajunan ta' mènta, tapè èpadhâddhi orèng sè apasa. Insyaallah dhâddhi orèng sè bhâjrâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi mangkèn nèka ampon maso' pèttong arè. Ghulâ bân ajunan nganam dhâri arè Minggu untuk Ahlus Sunnah wal Jamaah atau NU. Nèka arè Minggu, kèngèng pèttong arè. Muhammadiyah, molaè arè Sabto, ollè 8 arè. Pasèra sè bhendher? Napa Muhammadiyah sè ollè 8 arè sè bhendher? Napa NU sè ollè 7 arè sè bhendher? Padâ bhendher, sè ta' bhendher sè lo' apasa rowa. Dhâddhi ta' osa atokar, mon padâ apasana ta' osa atokar, bhendher kabbhi. Sè ngala' saarè Satto, kadhârin tè-ngatè, ngèrèng hisab. Sehingga terkait masalah tangghâl 1, ta' tangghâl 1, ta' penting dhâri hilal, sè penting ampon ru'yat, lebbi tè-ngatè apasa kaadâ'. Kaulâ bân sampèyan, bhunten, karna bâdâ parèntana Kanjeng Nabi, "Sumu li ru'yatihi," èpakon apasa ketika ngatèla' hilal. Mon ta' ngatèla', jhâ' èndher apasa. Akhirnya menunggu isbat Menteri Agama. Sè bhendher sèra? Bhendher kabbhi, sè lo' bhendher sè ta' apa. Samoghâ bi' Allah ètarèma'a pasana. Amin. Ja'alanallahu wa iyyakum minas shaimina wal qaimin wal qanitin wal hafizin. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kasempadhân mangkèn ka'dinto acara Nuzulul Qur'an, menyambut Nuzulul Qur'an kalabân khatmil Qur'an. Bâdâ parkara è masyarakat nèka sè bâk menjanggal. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Bulân Ramadan, sè neng bulân Ramadan ka'dinto ètoronnaghi Al-Qur'an. Ketika nafsèrè ayat ka'dinto, maka ulama ka'dinto sepakat ka'dinto teppa' tangghâl malem 17. Makana Nuzulul Qur'an ka'dinto malem 17. Sementara neng ayat sè laèn, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Saya turunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar. Lah, nèka mon èpapolong duwâ' ayat nèka rancu. Nuzulul Qur'an malem 17, neng ayat sè laèn èkabâlâ Qur'an èpatoron neng Lailatul Qadar. Mon èartè'è abhâreng, berarti Lailatul Qadar teppa' malem 17. Mon èartè'è abhâreng sanèka. Dâdâ' remma rè koca'na Qur'an, jè, Nuzulul Qur'an malem tangghâl 17. Tapè dhâng ayat sè laèn Allah adhâbu Qur'an èpatoron malem Lailatul Qadar. Sementara Lailatul Qadar nèka ta' nento menurut Imam Syafi'i tangghâl 29, tangghâl 27. Bâdâ sè adhâbu tangghâl 29, bâdâ sè adhâbu tangghâl 25, bâdâ sè adhâbu tangghâl 23, bâdâ sè adhâbu tangghâl 21. Nèka kan ta' padâ. Qur'an, Nuzulul Qur'an malem 17, neng ayat sè laèn, Qur'an èpatoron Lailatul Qadar. Sè teppa' sè ka'emma, padâ bhendher. Karena Asy-Syaikh Abdul Jalal, sesuai dengan yang dinyatakan oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Al-Itqan, Qur'an ka'dinto èpatoron bânnè sakalèyan. Dhâddhi, Qur'an ka'dinto èpatoron tello kalè. Bâdâ at-tanazzulul awwal, wat tanazzulus tsani, wat tanazzulus tsalits. Dhâddhi, Qur'an ka'dinto èpatoron bi' Allah bânnè daf'atan wahidah, tapè ècècèl èpatoron kalabân tello kalè. Sè partama, at-tanazzulul awwal, èpatoron sakalèyan ka'dinto dhâri Lauhil Mahfudz ila sama'id dunya. Sè partama, Al-Qur'an ka'dinto bânnè dhâri Lauhil Mahfudz. Al-Qur'an ka'dinto daf'atan wahidah, èpatoron sakalèyan at-tanazzulul awwal dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Lauhil Mahfudz. Nèka toron Al-Qur'an sè partama. Parlo èkaonèngè, ketika Al-Qur'an toron dhâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfudz, maka nèka bânnè artèna Allah bâdâ è attassa Lauhil Mahfudz. Perlu diketahui. Jadi, Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti menyatakan kalimat nuzul nèka bânnè ma'na hakikoh. Dhâddhi, toron bânnè toron ongghuwân. Karna mon toron nèka èma'naè ongghuwân, berarti Allah bâdâ è attas Lauhil Mahfudz. Sehingga di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah sè adhâbu Allah bâdâ è attas, nèka èghâbây dalil. Padâ bi' Isra. Isra Mi'raj nèka kan Isra artèna jhâlân malem, ta' ènggi? Mi'raj artèna ongghâ. Isra itu jalan di malam hari, Mi'raj nèka artèna ongghâ. Mangkana mon sampèyan andi' lakè, bu, pas lakèna bân malem ajhâlân. Torot, lakèna sampèyan kèng Isra'a kassa. Kol 11 pas dhuli molè thok-thokan labâng, dhuli bukka'è, nèka berarti lakèna sampèyan Mi'raj. Mi'raj, Allah, Nabi Muhammad ongghâ pas tapangghi bân Allah. Akhèrra pas èghâbây dalil Allah bâdâ è attas. È bulân Ramadan, Allah matoron Al-Qur'an, toron sè partama dhâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfudz. Nèka èartè'èn polè Allah bâdâ è attas polè. Dhâddhi toron nèka bânnè karna tempat, tapè littartib, ca'èpon ulama. Tingkatanna dârâjhâddhâ sè ta' padâ. Dhâddhi padâ bi' SK camat, toron ka kepala desa. Nèko bânnè Pa' Camat bâdâ attas ghunong, kepala desa bâdâ è bâbâ, bânnè. Bisa saja tènggiyân romana kepala desa tèmbhâng Pa' Camat, tapè kok dinyatakan SK camat turun? Karena dârâjhâddhâ camat lebih tèngghi dâri kepala. Ini yang dinyatakan oleh Asy-Syaikh Jalaluddin As-Suyuti. Mangkana, jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan dengan dalil ka'dinto èghâbây pemahaman Allah bâdâ è attas, karena ghi' Mi'raj Allah bâdâ è attas. Gara-gara bâdâ è attas. Saya nyatakan di mana-mana, Nabi Muhammad tapangghi bân Allah è attas, bânnè Allah bâdâ è attas. Kanjeng Nabi sè bâdâ è attas. Allah bhunten bânnè bâdâ è attas. Karena mon Allah bâdâ è attas, Allah bhuto tempat. Lha mè' apangghi è attas? Lha, padâ Nabi Mosa apangghi bân Allah è Ghunong Tursina. Bânnè Allah bâdâ è Ghunong Tursina, bânnè. Nabi Mosa sè bâdâ è Ghunong Tursina. Padâ bân Nabi Muhammad bâdâ è attas apangghi bân Allah. Bânnè Allah sè bâdâ è attas, Nabi Muhammad sè bâdâ è attas. Mon è kanto bâdâ orèng ngoca', "Engko' terro ngatèla'a kottha Songennep, terro ngatèla'a Masjid Agung, Masjid Jami' Songennep." Dâ' remma carana? Ongghâ ka attas nyèyor, jo. Pan ongghâ ka attas nyèyor, pas ngatèla' masjid. Oh iyâ, kana' bâdâ ongghu. Nèka bânnè masjid bâdâ è attas nyèyor. Jadi, kalau Nabi Muhammad bertemu Allah di alam rafraf, bukan Allah ada di atas, Nabi Muhammad sè bâdâ è attas. Paham? Sè nomer dua, mon bâdâ ngoca', "Bhunten Allah bâdâ è attas." Buktèna Allah ka'dinto noronnaghi Al-Qur'an menggunakan kalimat "unzila fihil Qur'an". Nazala, toron. Kalimat nazala nèka ma'nana bânnya'. Dhâddhi bânnè toron hakikoh, toron majazi, sehingga toron ka'dinto bânnè Allah bâdâ è attas Lauhil Mahfud, tapè sè ma'na toron ka'dinto dâri dârâjhât sè tèngghi entar dâ' ka dârâjhât sè mabâ. Persis padâ bân SK camat toron ke kepala desa, itu bukan Pak Camat bâdâ è attas, bânnè. Bisa saja Pak Camat bâdâ è bâbâ, kepala desana sè bâdâ attas ghunong. Tapi kalau sudah dari camat, pasti bahasanya turun SK camat ke kepala. Ngartè, ghi? Makè ta' ngartè la ongghu, lapar, Ka', sabâli'na polè. Ayo, Ka', angkang karo tisu. Mon kaulâ bâghellâ' kèra pèkkèran, laènna èberri' bungkosan kabbhi, nga' kèng kaulâ ta' èberri' ngakan marèna. Bhunten, kaulâ ta' èberri' ngakan padâ. Padâ lapar. Allahumma sholli ala Muhammad. Empon ta' osa mèja, makè èngghi adâ' aèngnga. Cokop tisuna èngghi. Lebur kaulâ mon acara apasa'an rè, Ka', èngghi. Mendhâ' sabâ' lem-malem sanèka èngghi. Sampèyan ta' napa makè lapar, jhâ' karo mèrengngaghi. Kaulâ nèko kodhu ngoca' ta' ambu sakalè. Mala kaulâ ghu' tangghâl 26 nèka kaulâ bâdâ acara duwâ', ghi' lagghuna acara, lem-malem acara. Mon sè lem-malem buka bersama, ca'na kaulâ wajar nga' mangkèn nèka. Sè ta' wajar sè ghi' lagghu. Mè' pènter ghâllu terro sè gratis acara jiyâ. Kaulâ èpangoca', ta' èberri' marèna soro molè. Enjâ' mon pas ghi' takalèro songkemma jâ haram pèsowa marèna bi' kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. At-tanazzulul awwal. Al-Qur'an ètoronnaghi sè partama. Dâri ka'dimma? Dâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfud. La Qur'an ka'dinto ampon 30 juz ètoronnaghi langsung dâ' Lauhil Mahfud dalam keadaan sempurna. Wat tanazzulus tsani, toron sè nomer duwâ', dâri Lauhil Mahfud ila Baitil Izzah. Baitil Izzah nèka ca'èpon ulama sama'id dunya, langngè'eng dhunnya. Nèka toron sè kapèng duwâ'. Baru toron sè nomer tello', Al-Qur'an ka'dinto dâri Baitil Izzah, dâri sama'id dunya dâ' ka bhumè, dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi toron tello kalè. Dâri Allah dâ' ka Lauhil Mahfud, dâri Lauhil Mahfud èpatoron dâ' ka langngè', akhèrra dâri langngè' nèka pas èpatoron dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi sè èmaksod, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Allah turunkan Al-Qur'an pada malam Lailatul Qadar. Nèka ca'èpon ulama dâri Lauhil Mahfud ila sama'id dunya. Sementara sè toron dâri sama'id dunya, dâri langngè' dâ' Nabi Muhammad, ka'dinto tangghâl 17 Ramadan. Dhâddhi duwâ' ayat ghellâ' nèka ta' bertentangan. Ca'èpon 17 Ramadan, anèng mè' ètoronnaghi Lailatul Qadar. Padâ bhendher, sè Lailatul Qadar ka'dinto dâri Lauhil Mahfud dâ' ka langngè' dhunnya, sè èpatoron malem 17 Ramadan dâri langngè' dhunnya, èpatoron dâ' Kanjeng Nabi è Gua Hira. È bâbâna Ghunong Nur otabâ Jabal Nur, ka'dinto sè teppa' tangghâl 17 Ramadan. Dhâddhi pagghun ta' bertentangan. Dhâddhi, Ramadan ka'dinto ètoronnaghi Al-Qur'an sè toron dâri Lauhil Mahfud, teppa' malem Lailatul Qadar. Sè èpatoron dâ' Kanjeng Nabi, ka'dinto Iqra, teppa' tangghâl 17 Ramadan. Sehingga mangkèn bulân Ramadan Khatmil Qur'an èbâdâ'aghi acara menyambut Nuzulul Qur'an, toronna Al-Qur'an. Samoghâ sadhâjâ sè hadir padâ kèngèng barokah dâri Al-Qur'an, bân sadhâjâ sè hadir padâ kèngèng syafa'ah dâri Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Qur'an nèka nyafa'atin. Dhâddhi, è akhèrat nèka sè bisa aberri' partolongan salaèn Kanjeng Nabi nèka Al-Qur'an. Mangkana adhâbu Kanjeng Nabi, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Baca Qur'an, karna Qur'an ka'dinto bhâkal nolongè dâ' ka orèng sè maca. Mon macana teppa', kèng mon macana kalèro, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng maca Al-Qur'an, tapè Qur'anna ka'dinto alaknat dâ' ka orèng sè maca. Apa-napa? Karna Qur'an ka'dinto èpatorona ala sab'ati ahrufin, attas pètto' hurup, nèka kodhu jellas. Mangkèn è akhèr zaman bânnya' orèng maca Qur'an, kèng Qur'anna ta' jellas. يا أيها الذين آمنوا يخدعون، والذين هم يخدعون، والذين هم خاطئون. Can malaèkat jhâ' empor-pora colo'na ngaraè ko'. Mon lapar ngakan bhâi ghi. Qur'an ka'dinto huruppâ kodhu jellas, ta' ollè huruppâ ka'dinto samar. Aponapa sabâb? Karna Qur'an ka'dinto bâdâ ma'na. Ta' bisa ngandung ma'na mon kalimatta ta' jellas. Paham? Mangkana bi' orèng seppo, è bulân Ramadan nèka ngajhi lambâ' ta' penting bânnya', sè penting teppa'. Makè bânnya' mon ta' teppa', tako' maso' ka hadis, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' maca Qur'an, sabulân hatam tello kalè. Kèng makè hatam tello kalè, adâ' paraddhuna justru Qur'an alaknat. Apa-napa? Bâcana kalèro, bâcana ta' teppa'. Akhèrra bi' orèng seppo, Ramadan, pong-pong ghânjhârân ètèkel, maka Qur'an jiyâ bânnè parlo bânnya' ollè, tapè parlo bhendher bâcana. Akhèrra, sèttong maca 20 orèng èpanètènè, ènyamaè darusan. La, mon la 20 orèng sè nètènè, insyaallah pastè bhendher, pastè teppa'. Kalabân sarat, sè èbâlâi kodhu ghellem. Bâdâ rèng darusan nèka èbâlâi ta' endâ', polana sè malâi teppa' kaponakanna. "وسارعوا إلى مغفرة." Can ponakanna. Sala, tè. "وسارعوا إلى مغفرة." Neng-enneng ra colo' jâ' èko. Jâ' la karo kemmè malâi engko'. Engko' èmandhing rè, Cong, ngajhi 40 taon ghi' ta' toman ka' sala. Iyâ, mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi. Kèng mon ngajhi reng-bhâreng ètemmo, jâ' korang lanjhâng, jâ' korang teppa'. Dhâddhi kodhu endâ' èbâlâi meskipun sè malâi teppa' ponakanna dhibi'. Kèng dân kaulâ salalu messen è man-ka'dimman, dân kaulâ lambâ' toman kaonjhângan dâ' ka dhaèra Sumenep. Molè ka bârâ', è bârâ' nèka bâdâ sè ngajhi sampè' kol 2 malem. Bânnè ta' ollè ngajhi samalem nèka, Ka'. Ollè, sè ta' ollè nèka makajâ. Mon ampon bânnè bâktona ngajhi, maksoddhâ bâktona tèdung. Kètab Bughyah, Bughyatul Mustarsyidin nèka adhâbu, orèng ngajhi nè mon sampè' syuwisun naim, aganggu ka orèng tèdung, nèka hokom sè palèng dhâmmang nèka makro. Tapè wa idza katsurat ta'adzu, ketika katsurat ta'adzi, ketika bânnya' agangguna, sampè' orèng ta' ngèdhâ tèdung, nèka bânnè makro tapè hokomma haram. Ngajhi aganggu ka orèng tèdung, hokomma haram. Bânnè ngajhina, agangguna nèka lho. Serrèng ghulâ ngabâlâ, orèng tèdung nèka cem-macem. Bâdâ orèng tèdung nèka ngèdhing monyè sekker sadhiddhi' terros ta' ngèdhâ. Bâdâ napa tadâ'? Iyâ bâdâ orèng tèdung nèka tèdung è bâbâna jidur ètebbhu ta' ngèdhing. Bâdâ. Ta' iyâ, Bu'? Lakèna sampèyan sè ngèjâgâi saor, ro. Ètajâ' sokona, jâgâ sè saora jâgâ, bânnè orèngnga sè jâgâ. Sapa sè acerrèng, jâ? Lakèna sè acerrèng, jâ, ta' iyâ? È duk-durdut sarongnga èro jâgâ, orèngnga ta' jâgâ. Mon terro jâgâ'âna ghi' semprot bân aèng ghâllu. Èghân, pokok sampèyan, Bu', mon lakèna ta' lem ngèdhing, la pas mellèyaghi semprotna mano' kassa'. Pas ghi' lagghu jâ' nya'-bânnya' kandhâ, la pas semprot. Mè' semprot, Lè', mon jâgâ sarongnga bânnè kakè sè jâgâ, kok. Orèng tèdung nèka bâdâ ngèdhing monyèna kersek dhiddhi'. ta' ngèdhing. Bâdâ makè monyèna nyarèng pèngghir son, pagghun ta' ngèdhing, bâdâ. Kèng tako' teppa' ka sè terganggu nèka. Akhèrra kalabân ngajhina sampèyan, ta' lem ngèdhing. Mangkana kaulâ salalu ngabâlâ setiap pangajiân, bâktowè. Darusan nèka saè, tapè bâktowè. Sampè' kol sanapa? Kol 12 nèka palèng malem pon. Dhâddhi mon la kol 12, nèka èntarè bi' po-seppo rè. Ambu kana', ambu. Patè'è mik. Arapa tè? Kol 12. Arapa dhi' mon kol 12? Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12 ka' jhâm. Mon kol 12 tèngghu bi' sampèyan, bâktona jhârum lanjhâng nompa' è attassa jhârum. Dhâddhi mon la kol 12 malem, makè pa' lebura dâ' remma darusan, mik attas patè'è, mik bâbâ. Sapa sè ngoca' odi' ghi' bhuru? Iyâ, mon sè è bâbâ yâ odi', sè tèdung yâ raghâ dhâggi'. Sè è attas patè'è, sè è bâbâ buntu'. Pramèla ka'dinto. Samoghâ è bulân Ramadan nèka kaulâ bân sampèyan bisa ngatammaghi Al-Qur'an makè sakalèyan. Amin. Karna sampèyan sakalèyan ngatammaghi Al-Qur'an è bulân Ramadan, ka'dinto padâ bân 1000 kalè ngatammaghi Al-Qur'an è lowar Ramadan. Mangkana mon Imam Syafi'i nèka ta' osa Ramadan. È lowar Ramadan nèka hatam Qur'an nèka saarè samalem du kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. Nèka Imam Syafi'i, Muhammad ibn Idris ibn Abbas. Karna Imam Syafi'i nèka ketika ngajhiyâ dâ' ka Imam Malik, ngajhiyâ Muwatta' dâ' Madinah, nèka parjhâlânanna 8 arè. 8 arè parjhâlânan nompa' dokar, Imam Syafi'i ka'dinto hatam Al-Qur'an 16 kalè. Sèyang hatam sakalèyan, malem hatam sakalèyan. È compo' mangkèn mon sè anyama Syafi'i padâ tal-talan bânnya' ka' èngghi. Kèng mon sè hatam Qur'an jiyâ sabulân ta' hatam sakalè èngghi. Pramèla ka'dinto kaulâ bân sampèyan mandhâr bisa usaha. È bulân Ramadan saos nèka, pong tempona Ramadan, torè usaha'aghi ngajhi. Tempona sajus saos. Sampèyan mon bân marè abhâjâng nèka sajus, maka sampèyan saarè ollè 5 juz. Mon ta' bisa sajus, satengnga juz. Mon ta' bisa satengnga juz sampèyan, samakra' ta' napa. Dhâddhi saarè sampèyan ollè sajus. Saarè ta' bisa sajus, satengnga juz. Mon saarè ta' bisa satengnga juz, pola bisa sahizib, sasèbâ'eng polè. Ta' bisa, samakra' saarè. Pola ta' bisa bân marè abhâjâng saayat. Ta' napa. Palèng kèng cè' sibuk sampèyan ta' bisa, bân marè abhâjâng saayat. Dhâddhi marè abhâjâng sobbhu, "Assalamualaikum, assalamualaikum," marè dhikkèr, marè adu'a, kala' Qur'anna. "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Shadaqallahul adzim." Palèng kèng cè' ta' bisana. Nun saos sampèyan ka'dinto padâ sareng maos nun 1000 kalè è lowar Ramadan. Marè dhuhur. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qalami wa ma yasturun. Shadaqallahul adzim. Insyaallah pasa'an korang saarè hatam sorat Nun jiyâ. Dhâddhi, pola ta' bisa ngatammaghi sajus, ta' bisa sajus, saparon juz, ta' bisa, bân marè abhâjâng saayat. Bân marè abhâjâng saayat ta' bisa, matè bhâi, Ka'. Iyâ, mon saayat ta' bisa. Mon mangkèn pasa'an nèka ta' ngajhi, bilâ polè sè ngajhiyâ kaulâ bân sampèyan? Mon èkabâlâ, abâlânjhâ è toko mangkèn abâlânjhâ sajuta, èberri'in emmas 2 gram. Pas ta' abâlânjhâ sampèyan, napa-napa polè ghu-lagghu abâlânjhâ 3 juta ta' ollè pa-apa abâlânjhâ'â, Ka'. Mon Ramadan ètèkel 1000 kalè bisa ta' ngajhi, napa-napa polè bulân Syawal sè ta' ètèkel 1000 kalè ngajhiyâ. Mangkana ghâbây latèyan. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, Ramadan nèka madrasah. Ramadan ka'dinto alatè kaulâ bân sampèyan. Sè partama, Ramadan ka'dinto alatè dâ' ka iman kaulâ ajunan. Mon bânnè Ramadan, kaulâ bân sampèyan biyasa abhâjâng sakalèyan ghânjhârânna 10, saarè samalem abhâjâng lèma kalè ghânjhârânna 50. È bulân Ramadan, kaulâ bân sampèyan tèyap sèttong bhâjâng ka'dinto fardhu ètèkel 70, bâdâ sè adhâbu ètèkel 100. Akhèrra sampèyan abhâjâng è Ramadan nèka tè-ngatè, mè' tè-ngatè, onèng ghânjhârânna ètèkel 100. Enga' napa ghânjhârân? Ta' onèng. Kèng makè ta' onèng polana iman bâdâ è atè, kaulâ bân sampèyan parcajâ. Polana parcajâ, ngalako. Nèka Ramadan sè èlatè kaulâ bân sampèyan. Tapè mangkèn nèka akhir zaman orèng ta' patè kenceng ka ghânjhârân, Ka', polana ta' peddhâng. Èngghi napa èngghi? Sè palèng kenceng nèka mangkèn pèssè. Orèng mon karo èkabâlâ abhâjâng sobbhu nèka, ghânjhârânna padâ wa mil'ul ardi was sama. Sapossa'ang bhumè bân langngè', sè pentèng abhâjâng sobbhu berjamaah. Ta' patè kenceng, polana ghânjhârân ta' peddhâng. Coba mangkèn abhâjâng sobbhu jhâ' aberri'i ghânjhârân, berri'i pèssè. Sapa sè abhâjâng sobbhu aberjamaah, èberri' pèssè 2 juta'an. Billahi, maghi dhi Bhângkalan rombongan bhâjâng kantong. Èngghi napa èngghi? Ramadan ngajhâri iman. Ta' peddhâng ghânjhârânna, tapè èkabâlâ ètèkel 1000. Ta' peddhâng bâlessanna, tapè èkabâlâ luar biasa. Akhèrra sampèyan ngalako kabbhi. Ka'dinto sè èlatè sè partama kalabân Ramadan, iman. Sè nomer duwâ', ponapa sè èlatè bi' Ramadan? As-sidqu, jujur. Orèng mon apasa è bulân Ramadan nèka jujur napa ta' jujur? Tong-sèttongnga ibâdâ sè antara ngalako ibâdâ bân ta' ngalako nèka padâ, coma apasa. Ibâdâ sè laèn nèka, sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng, laèn napa ta' laèn? Sè ngajhi bân sè ta' ngajhi, laèn napa ta' laèn? Sè hajji bân sè ta' hajji, laèn napa ta' laèn? Sè apasa bân sè ta' apasa? Padâ. Mangkèn nèka. Sèra sè apasa bân sè ta' apasa, ta' ètemmo. Ajiyâ paghi' aghellâ', jhung samaran jhâ' ta' apasa. Kan èngghi. Mangkèn nèka ta' èpangghi sèra sè apasa, sèra ta' apasa, ta' èpangghi. Oh, sè lempo jhuwa ta' apasa. Ta' ètemmo sè koros sè sambung akan ètto'. Kerrèng bibirra. Makè abi' tello gellas kerrèng mon iyâ la. Èngghi napa èngghi? Adâ' bhidhâna, Ka'. Orèng abhâjâng manjheng, sè tèdung ngonjhur. Apasa? Sè ta' apasa bân sè apasa padâ tèdung, pasana padâ essa, Ka'. Napa bhidhâna, torè? Sehingga Ramadan ka'dinto alatè kaulâ bân sampèyan jujur, karna ta' kèra onèng tatangghâ nèka napa-napa polè tatangghâ. Sampèyan asolat asar ghellâ'. Sabellun asolat asar audhu, sabellun audhu sampèyan amor-kemmor. Ketika amor-kemmor sampèyan saparo èghulunyo', saparo èola'aghi. Napa-napa polè Pa' Polisi, Pa' Camat, Pa' KUA. Kancana sè audhu èyeddhing ta' kèra tao jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Èngghi. Tapè kan ta' èkalako bi' sampèyan. Tapè kan sampèyan ta' kalako, amor-kemmor èola'aghi. Mala sampèyan polana asikat ghi' cellep, ghi' acopa tho', tako' bâdâ tanoro' ka dâlem. Sakèng kadhârin tako', padahal tadâ' tatangghâ tao, tadâ' polisi ngatèla', binèna ta' tao. Mè' ta' èkalako bi' sampèyan. Ketika apasa jujur sampèyan, Ka'. Èlatè bi' Ramadan nèka, lho. Mon bhâjâng, bu, bânnya' bhâjâng, Ka', sokona patang kothèk dâ' ghulâ mangghi è Facebook. Abhâjâng patang kol-cèngkolan, wa-towa, ro. Kèng mon apasa, bâ' bâdâ dhi-ngodhi nom-ènoman sampèyan. Adâ', pastè jujur neng Ramadan nèka. Sampèyan ngènom ketika audhu mor-kemmor ghulunyo', ta' kèra bâdâ orèng tao, Ka'. Mè' ta' èkalako bi' sampèyan. Ramadan ngajhâri jujur dâ' kaulâ sampèyan. Sehingga kalabân Ramadan, pastè kaulâ bân sampèyan nèka jujur. Orèng nèka mon la jujur, ketika tadâ' orèng, bâdâna orèng jung-jujuran. Mon ketika tadâ' orèng sampèyan nèka ta' ngènom, napa-napa polè bâdâ orèng. Mè' ta' ngènom sampèyan, jhâ' orèng ta' tao, mattowa ta' ngatèla', binè ta' tao. Sampèyan onèng, bânnè urusan mattowa, bânnè urusan tatangghâ. Allah. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka langsung enga', "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa nèka untuk Allah. Mè' kabâlâ untuk Allah, jhâ' makè bhâjâng untuk Allah. Mè' pasa sè untuk Allah. Bhâjâng èkatèla', pasa ta' èkatèla'. Orèng nèka apasa tèdung padâ, Ka'. Padâ. Karna è dâlem bab masalah ibadah pasa nèka, è lèng akal nèka neng kitab fikih bâdâ tello'. Bâdâ satrul akli, bâdâ taghtiyatul akli, bâdâ syiddatil madrubah atau syiddatul madrubah. Satrul akli, akal kèng tatotop. Contona, orèng tèdung. Orèng apasa tèdung, essa napa ta' essa? Essa. Mon bhâjâng, jhâ' cem-macem ngèdhâ, Ka'. Sè nomer duwâ', taghtiyatul akli. Akal ka'dinto bânnè kèng ètopowèn, tapè akal nèka sampè' èpatadâ'. Contona, orèng kalènger. Orèng apasa kalènger, essa napa ta' essa pasana? Essa, sè pentèng bâdâ sadârra. Kèng mon ta' sadar sakalè, ta' essa, Ka'. Amolaè pokol 3, kalènger, sampè' Isya pagghun kalènger. Bâ' essa pasana? Ta' essa. Kèng mon bâdâ sadârra makè sadhetik, nèka essa. Kalènger molaè dâri pokol 3, ta' enga', ta' enga', ta' enga'. Kapan adzan korang 3 dhetik, pas jâgâ. Abit adzan kana', sakejjhâ' aghi', wah, pas ngakan. Essa nèka. Sè nomer tello', syiddatul madrubah. Akalla nèka sampè' adâ'. Adâ' sampè' ta' bisa èpabâli polè. Contona orèng ghilâ. La, mon ghilâ nèka, sakejjhâ' saos bâdâ è Ramadan, pasana langsung èlang. Bâgi lagghu bârâs, kol 3 bârâs, kol 4 aghellâ' kadhibi'. Kol 5 bârâs polè. Kadhi napa pasana? Ghemmet tadâ' sakalè. Dhâddhi sè pentèng ta' ghilâ mon Ramadan nèka sampèyan. Mon karo kèng tèdung, tèdung èyatorè. Mala bâdâ dhâbu, "Naumus shaim ibadah." Tèdungnga orèng apasa nèka ibadah. Kèng makè tèdungnga orèng apasa ibadah, jhâ' pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5. Mon pas jâgâ kol 5, makè la kocèng ngoca', makè engko' kowat apasa èko. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Mahfud. Kè Mahfud Bhira, beliau ka'dinto dari keluarga Tabata. Beliau pernah menyatakan, "Tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur." Jelas? Èbâlina polè. Tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur. Dhâddhi, tes-pantessaghi, pong tempona apasa torè adzikir, torè ghulâ bân sampèyan awirid ngajhi Qur'an. Ramadan sè partama ngajhâri iman, kaulâ bân ajunan ta' èjâgâ manossa, tapè Allah ajâgâ. Sè nomer duwâ', jujur, sehingga makè tadâ' orèng ghulâ bân sampèyan kadhibi'. Ta' ngènom, mè' ta' ngènom jhâ' adâ' rèng tao. Jujur ketika tadâ' orèng. Ghulâ bân sampèyan mangkèn kan bânnya' nèka bhâghus ketika èjâgâ, tapè ta' bhâghus ketika ta' èjâgâ. Asapèdaan, sala ghuncèng tello' ta' ahèlemman. Lampu mèra, ajhelling tadâ' orèng, nerabâs, pan nerabâs bi' polisi pas èpruwèt. Prit, prit, prit. Minggir, Mas, minggir, minggir. Dari mana, Mas? Dari Manding, Pak. Bu, sampèyan ma' nerabâs lampu mèra. Sampèyan ta' onèng ka peraturan, ghi? Onèng, Pak. Sampèyan ta' onèng, jhâ' mon lampu mèra kodhu ambu? Onèng, Pak. Sampèyan onèng, jhâ' è kanto bâdâ lampu mèra? Onèng, Pak. Mè' nerabâs? Ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak. Artèna napa? Terkadang ghulâ bân sampèyan siap bhâghus ketika bâdâ sè ajâgâ, tapè ketika tadâ' sè ajâgâ ghulâ bân sampèyan ampon nakal. Ramadan ngajhâri ghulâ bân sampèyan pagghun bhâghus, baik ketika bâdâ tatangghâ, baik ketika bâdâ orèng otabâ tadâ' orèng. Karna sè hadir mangkèn nèka, meskipun tadâ' orèng, ta' kèra adhâ'âr. Sè partama, iman. Ini latihan yang diberikan oleh Ramadan. Yang kedua, as-sidqu, jujur. Sè nomer tello', as-sabr, sabbhâr. Napa sè èmaksod sabbhâr? Orèng sabbhâr nèka, ca'èpon ulama kan bâdâ tello'. Sabbhâr ala qata'at, sabbhâr dâri maksiat, sabbhâr dâri musibah. È Ramadan nèka jhung hebatan polè, sabbhâr dâri ajâgâ parkara sè halal tapè bânnè bâktona. Mon sabbhâr dâri parkara haram, sampèyan kennal bân rèng binè', raddhin. Bânnè karo raddhin, raddhin nèka. Los nèng, sala alos konèng. Kadhârina alos, lala' mon nyabâ' è dâina ngolosot ka bettessa. Iyâ, omor 20, Bu', los nèng. Mon omor 60 bânnè los nèng, nèng los. Sala ta' konèng, celleng polos. Mon ghi' omor saghâmi', abu. Mon la nyabâ' tapalèsèt, kèng mon omor 60 bânnè tapalèsèt, jhâ' dhing dâina belluran kabbhi. Èngghi napa èngghi? Mon ghi' omor saghâmi', sowarana nyaman. Banyak bintang di langit, satu yang bercahaya. Kèng mon omor 90 jhâ' palagu. Maghi alagu sowarana nger-nger. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèrok kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Bâdâ parabân raddhinna luar biasa, sè lakè' lebur. Ètegghu'è seddhingnga. Ta' ollè. Anapa? Ghi' bânnè binè. Èdhântè' sampè' dhâddhi binèna. Adhântè' sampè' halal, wajar. Sabbhâr dâri parkara haram. Èseddhing, dhusa. Èdhântè' sampè' halal, wajar. Ramadan nèka bânnè adhântè' parkara haram, Ka'. Adhântè' parkara halal. Nè, berkat nèka halal napa haram nèka? Dhâ'âr, Ka'. Halal napa haram nèka? Halal. Kèng, makè halal mon bânnè bâktona, ètahan. Nèka Ramadan, hebat Ramadan. È luar Ramadan, adhântè' parkara haram. Tapè untuk Ramadan, bânnè parkara haram sè èdhântè', parkara halal sè èdhântè' mon bânnè bâktona. Kakanan halal marèna Isya. Kakanan halal marèna maghrib, ènoman halal marèna. Wa'-buwa'an halal marèna, sampè' binè halal marèna. Maurip dâ' remma, Ka'? Ta' atarawi, yâ, ghi. Wa' kacara ka sè binè. Mungkin cè' ta' kowat ka saor bhâi, Ka'. Lah, itu Ramadan. Bukan cuma menunda, bukan cuma menjaga, bukan cuma menahan dari perkara sè asèpat haram, tapè sabbhâr, ajâgâ, adhânte' dâri halal, tapè bânnè bâktona. Samoghâ sadhâjâ sè ampon hadir ka'dinto termasuk orèng-orèng sè èbentuk, sè èdidik kalabân Ramadan. Sè partama, imanna èpakowat kalabân Ramadan. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', èdidik, èbentuk kajujuranna kalabân Ramadan. Amin. Sè nomer tello', sè èdidik, sè èbentuk, èpakowat, èpasaè, èngghi ka'dinto sabbhârrâ kalabân apasa è bulân Ramadan. Amin. Allahumma. Kalau sudah berpuasa, dinyatakan oleh Baginda Rasul, "Lis-shaimi farhatani, farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih." Orèng sè apasa ka'dinto andi' duwâ' kabhunga'an. Ibadah sè laèn, kabhunga'anna coma sèttong ketika atemmo kalabân Allah. Abhâjâng, sengka ta' bhunga ghulâ bân sampèyan abhâjâng. Atarawi, abbhu. Sengka ta' sengka? Sengka. Orèng atarawi nèka sè bhunga bânnè tempona atarawi, tapè tempona atemmo bân Allah budiyân. Dhâddhi coma sèttong kabhunga'anna. Apana polè tarawi sampèyan, pas imamma abit. Pas maca sorat, sorat tengnga, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa la yazidudh dhalimina illa khasara. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi. Wa idza massahu syarru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala syakilatihi, farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. È budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya, ko'." Bâca cem-macem. Èngghi napa èngghi? Wa' teppa' ka sè abit sampèyan bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa ngallè. Arapa, tè? Abit ghâllu, yâ. Asam urat, ora la. Ora la. Ora la, ko'. È dâjâ paghâncang, mon ngallè, kamandhing dâjâ. Ollè sè malem. Ta' pernah, lho. Ma' ta' pernah bâca sala ghâncang. Ghâncang ghâllu, yâ. Ko' ghi' atakbir imam la sojud. Terrossaghi colpak lengan. Ebbu, ollè ka masjid, ghun dâjâ'ân polè, ro. Sampè' tangghâl saghâmi' ghu ta' pas pernah. Lho, mon sè dâjâ ma' pernah, Pak? Lha, tissa cocok, Cong. Arapa, Pak? Ngala' mènnem, Cong. Marèna ghi' bherri'i kolek, Cong. Mangkana, tarawih nèka padhemmang, Ka'. Èkèng jhâ' cang-ghâncang ghâllu, Ka'. Mon dâgghâ' enga' è Facebook mangkèn. Bârâmpa kapasitas kecepatanna, Ka'? 24 gigabyte. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dallil. Amin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dallil. Amin. Abu. Malaèkat tokang tolès amal haram atanya, can sè kanan, dâ' remma kè ètolès arèya. Can sè kajâ, enta pokok ghi kecontong ajâ marè, ko'. Lah, bhâjâng abit nèka ta' saè, bhâjâng abit nèka ta' saè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Mon ngimami nya'-bânnya' orèng, paènthèng, padhemmang. Bânnè paghâncang, padhemmang. Jhâ' bit-abit. Sè makmum rèya cem-macem orèng. Bâdâ sè asam urat, kolesterol, darah tinggi, kencing manis, kencing paka', kencing cèlo', kencing ngecèn apa bâdâ. Dhâddhi mon ngimami, yâ la nga' manding ro la. La maca juz 30 ro, jhâ' maca 30 juz. Kèng jhâ' cang-ghâncang, mon sampè' tadâ' tuma'ninah, bhâjângnga ta' essa. Paham? Lah, orang yang ibadah, satu kebahagiaan ketika bertemu Allah. Orang yang berpuasa, "Lis-shaimi farhatani." Orèng sè apasa duwâ' kabhunga'an. Farhatun inda iftari. Kabhunga'an sè partama ketika abhuka. Bhunga napa ta' bhunga? Senneng napa ta' senneng? Sè nomer duwâ', inda liqa'i rabbi. Ketika apangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal bhunga. Artèna, orèng sè apasa nèka ta' kèra burung maso' sowarghâ, Ka'. Amin ko, Ka'. Ya Allah. Billahi molèya bhâi. Nah, la berkat èberri' tong-ngèdhâng cengngeng. Kakè jâ polè, Bu. Bâ' ta' kèdhep sakalè, ta' toman nemmo orèng ghântheng, dâ', dâ'. Mènta kala' biasa, biasa aja kali. Sapa ngoca' cocok, yâ? Ajâ palèng berkat kala' duwâ' tèghu-tèghu. Mandhâr bi' Allah padâ ètarèma'a kabbhi. Amin. Mandhâr ollè syafa'at Al-Qur'an. Amin. Bân mandhâr samporna apasana. Amin. Allahumma. Ketika Kanjeng Nabi adhâbu, "Bhunga ketika abhuka, bhunga ketika atemmo Pangèran," artèna pastè maso' sowarghâ. Karna mon ta' maso' sowarghâ, ta' kèra atemmo Pangèran. Mè' bhunga atemmo Pangèran, berarti sè apasa ka'dinto pastè maso' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang? Yâ, ngonjhâng polè. Nyangghu ta' apasa ghulâ bi' sampèyan. Aè, pangacècot kadhibi' èangka'è tisu ngarè. Èkeppel-èkeppel pagghun ta' kennyang bhâghellâ' èngghi. Yâ, jhâ' ra-sara, Bu. Lamon malem ro la onjhâng, makè samalem ngènep. Sanaos sambi aghâjâ' ta' langkong, para seppo. Samoghâ sè èpadâpa', sanaos sakonè', èlo' sakonè', sajjhâm, Bu, korang dhiddhi'. Samoghâ bi' Allah bisa aèngen-kangen, bisa èghi'-ghighi' dhâddhiyâ panyemangat kaulâ ajunan untuk ibadah, sajân semma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpalanjhângnga omor sè barokah. Samoghâ sadhâjâ sè hadir èpanyapo'a Ramadan sè bhâkal dâteng polè. Amin. Bânnè coma sèttong Ramadan, ali-bâli Ramadan mandhâr ghi' nyapo'a. Amin. Samoghâ sadhâjâ sè nyombhâng, karna nèka sadhâjâ sombhânganna sampèyan, ta' ghi, kan nèka sombhângan. Ajunan sadhâjâ sè nyombhâng karna mangkèn ka'dinto tamaso' bulân Ramadan. Samoghâ sombhânganna ajunan bi' Allah èbâles kalabân bâlessan sè lekkas è dhunnya, kalabân bâlessan sè samporna è akhèrat. Amin. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir èpatekka hajhât. Amin. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir bi' Allah ta' èpasèdhâ'â mon ta' dâgghâ bisa aziarah dâ' ka Mekkah Madinah. Amin. Mandhâr ghi' bisa'a aziarah dâ' ka makamma Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mandhâr ghi' bisa'a nyèyom Hajar Aswad sè bâdâ è Baitullah. Amin. Allahumma. Bân sadhâjâ sè hadir samoghâ ta' sèdhâ kacuali asango la ilaha illallah. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', bilâ bâdâ bhendher, asli kabhendherran fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala bân kalèro, asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân Kholil Yasin secara pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.